long nâng đã plus yang chba moan rongiu bay dong hai pi kiom da pi kaoi doltini moan rongiu bay dong hai kiom song kem kiom en padisait pre Yesu dot lok sela pi dam nâng pel nu moan rongiu tamdong i bay dong hai. Dear brothers and sisters, chers frères et sœurs, I have shared my homily on the paper, so you can follow in English. Vous pouvez suivre en français. Mon homélie est plus ou moins écrite sur le papier que je vous ai distribué. Mon potiatis Roline, Trinity Trai dopise, del yung tongten rongcham tampet, Trinity hasop del pre-Jésus, bon peigne. Piexonia robo preong que pia previnien dovisot. Un previnien dovisot le yung, son tot le yung. D'un bay au yung te mouk, ne crontivet robo yung tie Chris Borisat. Ne pel kiom ban an atita non pi liket yang bay. Kiom ban ne keun trani som rap yung. Ne cron kompi dom neng la a. Pre Yesu min prebong tout ta. Prebeida neng kiom. Srolain nek nu. Hai prebeida neng kiom. Ko neng mok tang lum no ne kron nek nu dai. Prebeida neng kiom. Srolain bon ponte o. Srolain neng kiom te o. Neng prebeida neng kiom. Ban samraichet. Tang ti lum no. Minaita bonkat pte. Predom na robo preong. Ne knon dungchet robo yung mene. Minatane yem meit sera petit vet robo yung. Asan ba yem picharna bantik. Men tamadate. Pre Yesu ptoal. Prebeida ptoal. Rumti mui previn novisot ptoal. Ban sang song pte. Mui yang pisse. Ne knon dungchet robo yung. Ne knon tivet robo yung. Et pel yung ludotni. Yung aisu ta. Yung ai suta ta prechimchat yanona ta prechimchat yanona d'un bay srolan yung yang nang petmen ku pre Yesu ban min prebongtul ptoal prebeida prebotra previendo wisot yemo sang song pte mui no knong dungchet robo yung ptoal et no pel nu yung ne keun dor rung lokzake. Ne pel lokzake ne le dam che, pre Yesu keun lokzake neng. Neng pre Yesu min prebong tulta, traini, lok po pen da yom no sabay. Da sa kiom som no ne klompte lok. Kiom som ancheng to susok tuk lok ne klompte lok hai. Lokzake del ti nek po pen da en peu bab, nek zake del lokzake del kloa meulnie nek rekro, del kloa bliok pun yang chiran, pre Yesu ban chirere koat, d'un beito susok tuk dol pte robokoat. Nen lokzake no penu po pen do yom no sabay. Bon po jetis rolain, yung te okni yung dang hai, yung tia monu del mien bab. Do che pon mandong po hel yung ai ket kluneng. Ta kyo min tana evei. Ta kyo min tana evei d'un bei oi prechimcha mok susok tuk yom no knong dung chet robokyom. Ponte men mente susok tuk te. Prechimcha yemo. D'un bay sang song ti lum ne robo preong ne ktong dung chet robo kiom. Ta kiom min tana evei, d'un bay oi prechim chas rolan kiom. Ne keun prenye Marie, ban soudol te vetout Gabriel dae. Pet men prechim chat yanona, d'un bay rolan yung yang nen. Treni yung ne keun. Dol trai kom na pipoplok. Ne pel prechimcha ban bankat pipo plok ahai. Ne pel mono ban propret en peu bab. Attends le momte. Mono ban chup knir. Nang samraichet. Au yung sang sang kompoul mu yang kpu ban pot. Men mentai samsop rampel choan. Men mentai hoksop choan. Pote kompoul del to dol tan bormesok. Den be au yung te o bong hang ta. Yeminom night le prechimcha. Yung tom ting prechimcha. Yung kpu ting prechimcha. Et ne pel nou prechimcha oi monu bak bay knir. Oi ni episa koko knir. Dan bay oi monu yung mento. Po pen da yom nou dan bay tom ting prechimcha. Ponte trani. Trani tia ptui nang trai babel. Trani tia previendo wiso del yemo.
del nay nom yung del ye pisah kokoknir ai stap knir ban. Monu yung del tia monu kokoknir play piknir ai tfedom na chimui knir ban. Traini tia trai del prechimcha sokchet son tot nokrong tivet roboyung den bei o yung rup rum knir ti antay mui nokrong prebeida nokrong toa meta karna del kmien promdaing robo prechimcha. Petmen prechimcha ban bankat yung tia boro tia satrei del min rup rieng dot prechimcha del min lekana dot prechimcha del tia dom nang robo prechimcha le pendaini doi sa prechimcha ban samraichet preong yok yung tia boro tia satrei den bei tang ti lom no robo preong le pendaini doi kompul babel monu ban yok chetukda ket kom den bei bon plain katra hau do pisse robo monu mineta pchoa chimui prechim chap tamedong nang trai sop trai ta monu yung te yamek den bei ruh no chimui prechim cha den bei choap chimui prechim chaยังเคยនៅក្នុងជីក្រុងរបស់យើងពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃយើងខិតខំសាងសង់កំពូលមួយខ្ពស់ទៅយើងមកពីកំពង់សោមសពថ្ងៃនៅកំពង់សោមនៅទូលមុខវិហារគេកំពុងសាងសង់កំពូលមួយ37ជាន់37ជាន់ស្មើនឹងវឌ្ឍនតើនៅមុខវិហារយើងនៅកំពង់សោមដូចជាមនុស្សយើងខិតខំប្រមូលកម្លាំងអំបញ្ញមិញខ្ញុំស៊ូលោកឆាត់សេរីកន្លងមកខ្ញុំមិនដែលឃើញនៅទីនេះមានអាគារខ្ពស់ដូចនេះស៊ូប៉ុន្មានជាន់ទៀតលោកឆាត់សេរីតាដឹងប៉ុន្តែលោកឆាត់សេរីតាពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃគេថែមមួយជាន់ទៅខ្ពស់ដល់ណាពេលយើងដើរពីមហាវិទ្យាល័យសំដេចតេជោយើងឃើញជាក្រុងភ្នំពេញរបស់យើងយើងមានកំពូលយ៉ាងច្រើនសពថ្ងៃយើងមានកន្លែងយ៉ាងច្រើនសពថ្ងៃដែលណែនាំឲ្យយើងភ្លេចវត្តមានរបស់ព្រះជាម្ចាស់នៅក្នុងជីវិតរបស់យើងនៅក្នុងទីតាំងយ៉ាងច្រើននៅក្នុងទីក្រុងមួយនៅប្រទេសយើងសពថ្ងៃយើងមានកន្លែងយ៉ាងច្រើនដែលណែនាំឲ្យយើងភ្លេចវត្តមានរបស់ព្រះជាម្ចាស់ដោយដឹកថាមនុស្សយើងរកឃើញសុភមង្គលដោយជីពឹងលើខ្លួនឯងបានមនុស្សយើងអាចសាងសង់ជីវិតផ្ទាល់ខ្លួនដោយជីពឹងលើខ្លួនឯងបានតែប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែបងប្អូនជាទីស្រឡាញ់សង្គមមួយពិភពលោកមួយដែលគ្មានព្រះជាម្ចាស់ជាពិភពមួយសង្គមមួយដែលគ្មានproblèmeពិភពមួយសង្គមមួយដែលគ្មានទីសក្ការៈជីវិតសក្ការៈជាពិភពមួយដែលចិត្តផុតដង្ហើមដូច្នេះសម្រាប់យើងដែលជាគ្រីស្ទបរិស័ទឲ្យយើងយកចិត្តទុកដាក់ថ្វាយបង្គំស្រឡាញ់អធិដ្ឋានដល់ព្រះជាម្ចាស់ដោយសេចក្តីពិតនៅក្នុងសកម្មភាពយ៉ាងជាក់ស្ដែងជាប្រចាំថ្ងៃដោយសារព្រះជាម្ចាស់តាំងទីលំនៅនៅក្នុងដួងចិត្តរបស់យើងនៅក្នុងសាសនាអូរតូដុកសគេមានពាក្យអធិដ្ឋានមួយយ៉ាងពីរោះដែលខ្ញុំជូនដល់បងប្អូនថ្ងៃនេះសូមទុកនៅក្នុងដួងចិត្តគឺអធិដ្ឋាននឹងអូព្រះម្ចាស់អើយព្រះអង្គគង់នៅក្នុងដួងចិត្តរបស់ខ្ញុំពិតមែនហេតុនេះហើយសូមព្រះអង្គអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំចូលនៅក្នុងដួងចិត្តរបស់ខ្ញុំដើម្បីជួបជាមួយព្រះអង្គដែលគង់នៅរួចហើយដោយសារពិតមែនព្រះជាម្ចាស់នៅហើយប៉ុន្តែជួនកាលគឺយើងភ្លេចនឹកឃើញវត្តមានរបស់ព្រះជាម្ចាស់ដែលបានសាងសង់ជាលំនៅនៅក្នុងដួងចិត្តរបស់យើងលើពីនេះទៀតនៅពេលយើងនឹកឃើញព្រះជាម្ចាស់ដែលសុខចិត្តសាងសង់ជាលំនៅនៅក្នុងដួងចិត្តរបស់យើងអាចនិយាយថាពិតមែនយើងទាំងអស់យើងពពេញដោយតម្លៃថ្លៃថ្នូរណាស់មនុស្សយើងជាអ្នកណាដើម្បីឲ្យព្រះជាម្ចាស់ស្រឡាញ់យើងយ៉ាងហ្នឹងនឹងព្រះជាម្ចាស់ជាអ្នកណាដើម្បីស្រឡាញ់យើងយ៉ាងហ្នឹងជីវិតរបស់យើងមានតម្លៃថ្លៃថ្នូរណាស់នឹងជីវិតនីមួយរបស់បងប្អូនរបស់យើងទាំងអស់បីដូចជាព្រះដំណើរដ៏តូចមួយរបស់ព្រះជាម្ចាស់សំនឹកឃើញនៅថ្ងៃដែលព្រះវិញ្ញាណដ៏វិសុទ្ធយាងមក
Je ban kein ei on dat pleung. On dat pleung le kbal robo krom Christout ni mui. On dat pleung le kbal robo prenie Marie neng save mui chum nun. Ne ne pel nou ke pien dans sa ke kopon pei klai. Ponte on dat pleung ni to tie pon lu mui del nai noa moi ke to tul ti vet mei. Neng sop ngai. Ta yeung del tie Chris Borisat. Ta yeung tie Chris Borisat mol keun. Pleung do toi tai del plus no klon dungchet roboyeung d'un bei rumlekta no pelni prechimcha kong no chimuyeung petmen da isa previendo visot pchoa nang santet lo yeung bontektiet kiom fe ake sanyaliepna dol bon pon roboyeung ma peine et no pelnu kiom niei ei kiom niei dotni kiom som dau kon doi prevignendo visot del tie noi tien robo prechim tia petmen traini prevignendo visot yin chol no kron vignen robo yeung do tung sai dol vignen robo yeung del chunkal vongveng del kwa kom lang prevignendo visot ptoal pchoab neng vignen robo yeung dem bei oyeung popeng doi resmei nang pratniach lievei dan bei o yung deng ko nang trau dan bei yung popeng doi segedei klahan ang ong ai dan bei o yung min yobola a dan bei o yung popeng doi chat fe tam prehartei robo prechimcha dan bei o yung kaut klai prechimcha doi koru prechimcha no krong tivet robo yung tirnit doi sa yung tir botra botrei robo preong yung tia boro nang setrei robo prechimcha ptoal. Nang yang ai mul keun watomin robo prechimcha no klon bon ponte odel ankunatini ponte no klon bon ponte odel yung chupi muitngai te muitngai. Het ni hai o yung suklu nang ta kyom mul nekdotei robiemna. Ta kyom mul chun bote robiemna. Tankiom meul, monu del kop plaik pikiom, robiemna. Tankiom meul, konge del nekromptei pumadai, robiemna. Tankiom keun, nek pikal del damen ruit, del ne le kre, robiemna. Tankiom meul chachorie, del badbongs mardei ohai, robiemna. Tivet do sakara, del yumbanto tulpi prechimcha, Nung krup dong ham nei tivet tu bei toi bon pot kodai kutir dong ham robo prechim chap toal ayo ne kenit tianit ne pelje meul bon pona etiet popeng doi kom lang gdei ksoi gdei kom lang gdei chet slap gdei doi deng ta dong ham do toi tai mui kodai chia dong ham del yung totul pi prechim chap toal het ni hai tngai ni au yung bag chet kom net robo yung bag dai robo yung to dol bon pona etiet den bei ko sang krusa mui tai krusa do to mui popeng doi pier tarapiep del pchuam neng watomien robo prechim cha del tang ti lumneu no klong ti vet robo yung ti chong kroi yung tia predomna robo prechimcha ponte proyat predomna robo prechimcha ni men predomna del nai noa mo yung betfir ne dungchet robo yung yang chong iet chong ol dot krom Christout pidam ke pei klai ke no krom bon top tuit mui betfir bet bon uit do sa ke klai ti hien mok chapke do sa ke klai proka on pi pre Jesu min prechun smei do rong rung do sa ke klait on pi tivet del ke ban totul pi prechimcha ke kompon pei klait dosne tivet del ke ban totul petmen to tivet mui del ke tuk tereksa yang sngem sngat proyat komoi krusa roboyeun komoi presahakum roboyeun komoi sahakum roboyeun to tir koleng chong iet chong ol del yum betfir del yum met bon uit ptuite win o yum meul ne pel previendo visot ye mokhai krom Christout cheng nai noam doi prenie mari ptoal den bei chek rum like dom neng la a do pise bon pot traini pre Jesu min pre chun kong no
ថ្ងៃនេះព្រះយេស៊ូវមានព្រះជន្មគង់នៅសូមស្រឡាញ់គ្នាទៅវិញទៅមកដូចព្រះយេស៊ូវបានស្រឡាញ់យើងពិតមែននឹងនៅពេលនោះបងអ៊ូចនឹងទ្វារផ្ទុះអស់ហើយបែកអស់ហើយគួយអស់ហើយដោយសារកម្លាំងនៃព្រះវិញ្ញាណដ៏វិសុទ្ធដោយសារខ្យល់នៃព្រះវិញ្ញាណដ៏វិសុទ្ធដូច្នេះនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងដែលជួនកាលចង្អៀតចង្អុលតូចតាចដោយមើលអ្វីៗទាំងអស់តាមភ្នែករបស់យើងតាមគំនិតរបស់យើងអត់ចេះមើលគេសោះឲ្យថ្ងៃនេះនៅក្រោមអំណាចនៃសេចក្តីស្រឡាញ់នឹកដោយកម្លាំងនៃព្រះវិញ្ញាណដ៏វិសុទ្ធឲ្យបេះដូងរបស់យើងដួងចិត្តរបស់យើងផ្ទុះបាទផ្ទុះតែម្ដងប៉ុន្តែមិនស្លាប់ដោយសារផ្ទុះហើយយើងថាស្លាប់ផ្ទុះតែម្ដងដើម្បីឲ្យយើងណែនាំឲ្យព្រះវិញ្ញាណដ៏វិសុទ្ធពុពេញដោយសេចក្តីស្រឡាញ់ដែលគ្មានកំដៅរបស់ព្រះជាម្ចាស់យើងចូលនៅក្នុងដួងចិត្តរបស់យើងនិងបណ្ដេញយើងចេញពីផ្ទះចេញពីព្រះសហគមន៍ចេញពីវិហារយើងចេញពីគ្រួសារយើងដើម្បីទៅប្រកាសអំពីព្រះយេស៊ូវដែលមានព្រះជន្មគង់នៅថ្ងៃនេះព្រះវិញ្ញាណដ៏វិសុទ្ធណែនាំឲ្យយើងទៅដល់បងប្អូនឯទៀតដែលគ្មានទីពឹងបងប្អូនឯទៀតដែលគ្មានទីលំនៅបងប្អូនឯទៀតដែលគ្មានតម្លៃដោយសារសង្គមយើងអត់ចេះមើលគេសោះថ្ងៃនេះព្រះវិញ្ញាណដ៏វិសុទ្ធណែនាំឲ្យយើងទៅជាមនុស្សថ្មីដែលចេះមើលឃើញអ្វីៗទាំងអស់ដែលកើតឡើងនៅក្នុងសង្គមរបស់យើងជាមួយអ្នកជិតខាងរបស់យើងកន្លែងដែលយើងធ្វើការកន្លែងដែលយើងរស់នៅកន្លែងដែលយើងដើរលេងជាមួយមិត្តភ័ក្តិរបស់យើងដើម្បីណែនាំឲ្យសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ព្រះជាម្ចាស់ទៅដល់ពិតមែនប្រសិនបើយើងធ្វើដូចនេះព្រះជាម្ចាស់សប្បាយចិត្តហើយព្រះជាម្ចាស់ពុពេញដោយព្រះハរតីពុពេញដោយអំណរសប្បាយដោយសារព្រះដំណាក់របស់ព្រះអង្គមិនមែនទៅជាកន្លងដោយតូចតាចមួយប៉ុន្តែព្រះដំណាក់របស់ព្រះអង្គទៅជាវិសាលវិហារធំបំផុតខ្ពស់បំផុតដែលគ្មានដំបូលដែលគ្មានព្រំដែងដែលមានបង្អួចយ៉ាងធំបំផុតដែលបីណៃនាំឲ្យពន្លឺនៃព្រះអាទិត្យចេញចូលដើម្បីឲ្យខ្យល់របស់ព្រះជាម្ចាស់ចេញចូលទៅជាដំណាក់ដែលយើងត្រូវការកសាងសម្រាប់ព្រះជាម្ចាស់ដូចជាកុំឲ្យយើងចង់យេចង់អុលហើយប្រសិនបើលោកពុកឆាត់ស្រីចង់សាងសង់វិហារនៅទីនេះឲ្យវិហារនេះមានបង្អួចធំឲ្យវាខ្ពស់មែនទែនដើម្បីណែនាំឲ្យទេវទូតទាំងអស់ឲ្យច្រៀងកោតសរសើរព្រះជាម្ចាស់និងឲ្យយើងស្ដាប់ព្រាម្ដងទៀតទេវទូតដែលថាបងប្អូនជាទីស្រឡាញ់បងប្អូនជាទីស្រឡាញ់សូមពុពេញដោយសេចក្តីសុខសាន្តសូមកោតសរសើរព្រះជាម្ចាស់សេរីរងរឿងរបស់ព្រះអង្គនៅលើផែនដីផងនៅឋានបរមសុខផងយាងមកថ្ងៃនេះនៅលើផែនដីVeni Creator Spiritus អោព្រះវិញ្ញាណដ៏វិសុទ្ធសូមយាងមកដើម្បីតាំងទីលំនៅនៅក្នុងដួងចិត្តរបស់យើងនិងដើម្បីណែនាំឲ្យដួងចិត្តរបស់យើងផ្ទុះដោយកម្លាំងនៃព្រះវិញ្ញាណដ៏វិសុទ្ធឲ្យយើងបើកទ្វារឲ្យយើងបើកបង្អួចរួមជាមួយព្រះញញម៉ារីដែលជាព្រះមហាក្សត្រីនៃក្រុមគ្រីស្ទូតសូមឲ្យយើងចូលឡើងដោយប្រកាសថាខ្ញុំជាអ្នកបម្រើខ្ញុំត្រៀមខ្លួនជានិច្ចដើម្បីបម្រើដើម្បីស្រឡាញ់សូមអំណរសប្បាយនៃព្រះវិញ្ញាណដ៏វិសុទ្ធយាងមកគង់នៅជាមួយបងប្អូនជានិច្ចអាមែនអាឡេលូយ៉ាជ័យយោព្រះសហគមន៍ជ័យយោព្រះវិញ្ញាណដ៏វិសុទ្ធយាងមក